apa geram atau gimana? Saya dengar baru sekelintas di sini. Astagfirullahaladzim, itu pohonnya Emang ngikuti. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat dari channel. Jumpa lagi kita di malam hari ini. Seperti biasa kita akan explore sebuah masih di episode Jurang Angker yang ada di Kabupaten Bandung Barat ini. Sekarang sudah tepat jam berapa, Kang Wadud? Jam 12, sekitar jam 12 lebih 37 menit atau setengah 1 malam. Nah, ini teman-teman, suasananya jam setengah 1 ya. Tadi sebelumnya sudah dideteksi juga oleh Kang Maman. Nah, oke teman-teman. Tadi kemana teman-teman? Oh, tadi ke bawah. Oke, kita di situ juga ada Kang Alek, Kang Guna. Kita turun. Kalau saya tadi nggak sempat ikut ya, karena saya ada di saung. Sekarang kita udah jam 1. Jam 1 kurang. Kita harus turun, teman-teman. Curam sekali nih ke bawah. Nah, ini jam setengah 1 kita akan telusuri sebuah jurang yang banyak cerita mistisnya, teman-teman. Gimana, Dut? Oke, Sosok apalagi tadi udah intinya ada reaksi-reaksi lah. Nah, menurut juga warga Kapadut ya, tadi sebelum saya kesini malam hari ini, saya survei dulu ke sini. Terus menurut para warga nih di sini ada sebuah apa ya, disebut makhluk gaib ya, mungkin seperti itu. Tapi katanya dia pas lagi malam-malam kesini, ini karena di atas ini kan sawah, Kang Wadud ya, sawah di atas nih, sawah teman-teman. Nah, warga itu sedang panen, tapi pada malam hari. Nah, kontrol itu panennya, karena hari itu nggak sempet untuk digebuk ya kalau bahasa Sunda mah. Nah, malam harinya dilanjutkan di sini, di atas ini nih. Nah, di sini pas dia enak-enak lagi periksa padinya yang sudah dituai itu, tiba-tiba dari sini Kang Padut ada sosok harimau ya. Nah, di sini teman-teman, dari bawah sini naik ke sini katanya. Naik ke sini, harimaunya itu ya bukan harimau seperti biasa, Kang Padut ya. Harimau katanya yang seluruh badannya itu hitam. Menyemperin si warga itu yang sedang di sini nih, yang sedang panen itu, yang lihat itu padi. Nah, menurut penuturan warga itu teman-teman, si harimau itu mendatangi dia, tapi setelah si warga itu melihat harimau juga, langsung si harimau itu terbang dan menghilang gitu. Nah, kalau menurut pendawangan Kang Padut itu apa, Kang Padut? Ya, ini di sini ditanam. Tanam ya, atau emang karena di sini karena tempat seperti ini ya? Iya, emang sosok itu ditanam sama pemilik tanah sini gitu, punya lahan ini. Terus keduanya aura-aura negatif dari bawah itu menyatu gitu dengan wilayah sini gitu. Dan ada kemungkinan juga, astagfirullahaladzim, ada suara di atas tuh. Dengar Kak? Lek kedengar Gun? Ya, dengar Kak, di sebelah sini nih. Oke teman-teman, ada suara barusan di sini nih. Di sini barusan kayak ada suara apa ya? Astagfirullahaladzim. Lek di dita, lek. Sini. Pas. Iya, di sini sosok. Ada suaranya seperti apa, geram atau gimana? Saya dengar baru sekelintas di sini. Astagfirullahaladzim, itu pohonnya. Emang ngikuti paling ini di sini. Yang
kedua yang kita tadi di sana kan, yang di jurang sana. Nah, energi yang kuatnya di sini. Di sini ya, paling sini ya. Ini titik paling rawannya di sini. Dan seperti yang kemarin, episode yang kemarin kita sama Kang Guna itu kan kita review tempat yang pernah ada yang wanita yang gantung diri. Terus ya Gun ya, ada kalau kita pas di situ Gun, pas kita di sana gitu nggak kedenger Gun ya. Ya. Tapi pas setelah jadi apa namanya itu kedengeran sekali gitu, ada yang nangis ya. Waktu kita ngobrol. Nah, kebetulan waktu itu Kang Alek nggak ikut, Kang Alek ya. Nggak ikut karena ada apa pahit Kang Alek ya, karena ibunda Kang Alek ini baru meninggal. Nah, teman-teman sahabat Tujuh sudi kiranya mungkin untuk mendoakan ibunda Kang Alek ya, mudah-mudahan diterima iman Islamnya, diterangkan kuburnya dan ditempatkan di jannahnya Allah yang Maha Kuasa ya. Oke. Lek nih sekarang kan Alek udah ikut gabung lagi kita nih Lek. Nih lihat suasana seperti ini seperti apa Lek? Ini kan Perasaan Kang Alek lumayan agak kuat nih sebenarnya. Auranya. Soalnya kan ini udah jam 1 malam ya. Nah, ya saya nggak bisa komentar apa-apa, cuman kuat aja lah tempatnya di sini. Tadi juga kita kan kesini Kang Alek ada terobosan baru nih kita nih. Kang Alek juga sedikit-sedikit udah belajar deh Kang Mamanya tentang dunia ini, dan juga Kang Alek ini jago menggambar. Nanti kita akan coba Kang Alek dites, diilustrasikan ya. Kalau jago sih enggak. Karena kenapa bukan suka merenah Kang Alek ini? Karena dari kecil kita bersama Kang Padu, Kang Guna, Kang Alek ini paling pinter menggambar. Nah, kita akan coba Kang Alek untuk menggambarkan sosok apa yang ada di sini Kang Alek ya. Oke, siap Kang Alek ya nanti ya. Siap nantilah. Nah, nanti kita pasti saung di sana ya. Kalau di sini kita explore aja dulu. Ya. Gun, ini yang ketiga kali Guna ikut itu ya Gun ya, explore ya. 3 kali. Karena kita akan terus berlanjutan ke sebelah selatan gitu Kang Alek, Kang Padu aja. Karena di sini juga nih masih luas nih angker jurang angkernya di sebelah sini. Oke, kita ke sini lagi teman-teman. Nah, di sini itu jurang nih. Kedengar tak? Wik barusan kedengar Lek sebelah sana. Sebelah sini nih. Burung atau apa Lek? Wik. Kedeng itu Dud. Astagfirullahaladzim. Nah, betul. Kedengar kan? Atas kamu di atas. Di atas ya? Ke atas. Kita coba naik ke atas Lek. Ayo, oke teman-teman. Suara apanya? Kalau ke atas sawah teman-teman. Oke lah. Nah di sini Kang Padu saya merasakan auranya sangat kuat di sini nih. Nih saya sampai merinding teman-teman. Sumpah ini di sini saya sampai merinding nih. Nih di sini nih. Apalagi di sini depan nih pohonnya gede sekali nih. Astagfirullahaladzim. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merinding bener di sebelah sini nih. Pojok. Sini ya. Ini di pohon ini nih Dud nih. Iya. Ini. Astagfirullahaladzim. Jadi kalau digambarkan kemunculan dia itu berada di pojok sana kan. Ini kuat sekali teman-teman di sini nih. Auranya nih saya sampai merinding. Ini kalau ke depan itu udah jurang ya. Wah, dalam. Mungkin saya ulas lagi teman-temannya, yang buat teman-teman yang baru menonton episode explore di jurang angker ini ada beberapa kejadiannya, dan ini
teman-teman saya juga saksi mata dulu ya, banyak kejadian di sini yang di antaranya ya itu tadi di sebelah sana selatan ada yang perempuan yang gantung diri, terus di sana juga ada pembunuhan, terus di sini di sebelah utara ada yang meninggal juga, penemuan mayat, ada seringlah kejadian di daerah ini teman-teman. Dan ini juga katanya waktu zaman penjajahan di sini juga jadi tempat apa ya namanya, persembunyian para pejuang-pejuang kita ya, pejuang-pejuang kita dari serbuan dari para penjajah Belanda dan Jepang. Oke, kita langsung aja kita ke saung lagi. Lumayan lah ya di sini, udah hawanya udah nggak enak nih terus terang di sini nih. Oke, nanti mungkin gini Gun, Fleck dan Badut ya. Mungkin kita akan camping di sini nih ya. Nanti akan coba ke depannya ya. Kita nih di sini bagus nih. Kita akan coba menginap di sini. Kita tadi nanti bawa tenda lah insya Allah. Kedepannya kita akan di sini. Mudah-mudahan minggu depan bisa terlaksana ya. Mudah-mudahan Kang Alek nggak ada kesibukan, Padu juga nggak ada kesibukan, Guna juga nggak ada kesibukan. Kita di sini nih akan coba bikin tenda ya untuk bermalam. Ini kan tadi saya sebelum ke sini malam hari ini kita kesurvey dulu nih, saya sendiri ke sini. Nah, menurut warga di sini itu pengakuan warga bahwa tadi tempat kita yang eksplor barusan itu waktu dia panen padi malam-malam didatangi oleh harimau gitu. Dan harimau itu bukannya seperti harimau biasa, tapi kulitnya itu bulunya itu hitam semua. Kalau menurut perawangan Kang Maman gimana itu Kang Maman? Kalau harimau memang ada. Ada ya. Maka di sini ada berapa ya jenis sosok gitu ya. Nah, ini yang depan kita ini udah beda lagi. Udah beda lagi. Beda lagi. Beda seperti yang tempat yang jurang yang lainnya ya. Ya. Yang Oke. sekali lumayan. Oke, Kang Maman sambil menerangkan, mungkin Kang Alek nanti akan mencoba untuk melukiskan, menggambarkan ya sosok apa yang Kang Alek lihat gitu sebatang batinnya. Kang Maman, nih Kang Maman sebagai guru-guru kita di sini gitu ya, dalam hal ini sedikitnya mengerti lah. Nah, menurut Kang Maman, selain harimau dan apa di jurang ini ada apa sih Kang Maman? Ya, kalau untuk disebutkan sih terlalu banyak ya. Terlalu banyak ya. Yang intinya aja yang sering menampakkan yaitu tadi harimau, ular bermahkota itu ya, seperti yang diceritakan oleh Abah ya. Kalau untuk makhluk yang lain sebetulnya ya banyak. Ya seperti ya yang gitulah. Kalau disebutin satu-satu ya repotnya terlalu banyak ya. Apalagi yang tadi saya tunjukin Kang Jun di pojokan pohon itu ya wujudnya berubah-ubah gitu. Berubah-ubah ya. Berubah-ubah. Susah untuk apa namanya gambarkan. Cuman yang intinya yang sosok harimau itu sama ular bermahkota itu. Guna nih yang emang sering di sini nih, pernah nggak melihat apa-apa gitu di daerah jurang angker ini Gun? Ya, cuman dengar dengar ada harimau gitu. Harimau cuman dengar gitu ya. Berarti omongan warga tadi itu bener gitu kan? Apa yang dikatakan? Ya, Oke. Banyak yang cerita. Kal, nih pendatang baru nih teman saya Haikal. Tadi ikut saya di tes untuk uji nyali. Nanti ini episodenya teman-teman 2 ya. Pada malam hari ini nanti episode yang pertama kita uji nyali Haikal dan Padu juga Alek, dan sekarang yang kedua itu explore di tadi ya. Kal, tadi uji nyali gimana Kal? Lumayan lah. Lumayan ya. Lumayan tapi masih bisa tersenyum Kang Padu. Berarti pemberani orangnya nih. Apa pengalamannya Kal tadi Kal? Karena ya kan baru awal ikut ya, ikut explore seperti ini. Apalagi sekarang udah jam 1 Kal ya. Ya sudah jam 1. Oh, jadi Haikal ini pertama kali teman-teman untuk ikut explore pada kita malam hari, dan tadi Haikal juga uji nyali katanya mendengar itu Kal suara-suara dari bawah ya Kal ya, dari jurang ya Kal. Oke teman-teman, kita akan menyaksikan Kang Alek nih lagi menggambarkan apa yang diucapkan Kang Maman ya, bentuknya seperti apa gitu ya. Kita coba terus Kang Man nih, mungkin di sini kan dulu banyak historisnya yang kurang enak ya untuk didengar dari peristiwa-peristiwa itu. Apakah ada apa aura-aura dari cerita-cerita itu juga yang akhirnya jadi di sini Kang Man? Gimana orang menurut Kang Man?
yang di mananya? Ya di sini kan, di sini dulu kan banyak kejadian, Oh, ada yang itulah kita dengar juga, kita ada pembunuhan di situ. memang sih kalau untuk permasalahan manusia meninggal sih sebetulnya ya kembali ke Sang Maha Pencipta. Yang mereka tirikan hanyalah korinnya itu. Korin gitu ya, jin pengikutnya dia gitu. Menyerupai. Ya. Kalau orang meninggal ya dipertanggungjawabkan di sana ya. Ya itu roh ya itunya ya. Jadi Cuma kalau yang menjelma ya itu tadi korinnya. korinnya itu ya, yang itu. Kan begini, kalau manusia kejadian apapun itu sang satu jin itu merekam. Apa kalau dikatakan apa namanya, memori lah. Jadi merekam kejadiannya seperti itu, nah nanti ya ditirikan seperti itu. Oh gitu. Ya si jin korin itu ya yang ngikuti setiap bangsa-bangsa jin yang mengikuti alur cerita. Jadi kan kalau selama ini Kang Mama kita suka dengar, wah itu mah arwahnya si ini penasaran gitu. Itu bukan berarti ya? Bukan gitu ya. Itu mah hanya apa namanya? Ya, teman kerjaan jin gitu ya. Jin. Kalau kita secara pakai logika sehat gitu kan. Sedangkan manusia dipertanggungjawabkannya itu sudah meninggal ya. Iya. Rohnya itu jasadnya hancur terdiam. Tapi rohnya kita kembali lagi ke Sang Pencipta ya. Oke. Namanya menyerupai. Ya itulah kejailan jin Kang Maman seperti itu ya. Iya betul. Makanya kita harus waspada. Oke, teman-teman, sekarang Kang Alex sedang coba mengimplementasikan apa yang diceritakan Kang Padul, Kang Maman di Rangkum, dan ini hasil ininya hampir selesai. Ini ada, ini ular mahkota itu mungkin seperti ini ya. Iya. Diilustrasikan seperti ini kira-kira. Dan ini kayak Kang Maman sama Kang Padul ya nih. Betul. Sosok harimau. Harimau juga kan bentuknya, artinya kalau kayak makhluk-makhluk itu mah enggak 100% sama gitu Kang Maman ya biasanya. Ada intinya Perbedaan gitu. Enggak seperti harimau biasa. Ya, mungkin seperti ini teman-teman. Hasilnya dari lukisan atau gambar Kang Alex, apa yang dikatakan Kang Maman dan Kang Padul. Ya, seperti ini. Intinya kan ini fokus hanya kedua makhluk itu. Gitu ya. Ya. Sebetulnya kalau di itu banyak. Bahkan ini jurang ini Kang Maman sekitar 3 kilo atau 4 kilo ya, dari utara sampai ke selatan lebih bahkan ya. Kurang lebih kan. Nah ini hasil gambar Kang Alex seperti ini. Sosok yang ada yang ular bermahkota. Ular bermahkota yang diceritakan oleh Abah yang di Saung ya, yang di Saung. Dan ini yang ya nggak jelas sih sebenarnya bentuknya juga, kata penduduk atau petani yang di sini, harimau itu nggak jelas bentuknya, cuma hitam aja gitu bentuknya, si warna badannya itu. Oke, itu aja Kang Alex, itu ya mungkin gambaran apa yang ilustrasinya saja. Oke teman-teman, itulah penelusuran kita di malam hari ini. Sekarang sudah jam 1 ya, jam 1. Kang Maman juga sudah ngantuk, saya juga sudah ngantuk, teman-teman sudah ngantuk. Kita akan langsung pulang saja karena perjalanan kita masih jauh ya. Oke teman-teman, terima kasih atas perhatiannya. Kita jumpa lagi di konten berikutnya. Nanti insya Allah kita akan di sana ya, kita akan di bawah tadi yang ada penampakan harimau gitu, kita akan camping di situ ya. Oke, sekian saja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.